Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hangat dari Rangkam Puang. Jangan lupa klik tombol subscribe Puang, karena subscribe itu gratis Puang. Dan nikmati video-video terbaik dari Rangkam Puang Channel, channelnya Orang Minang. Oke Puang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Rabbi, Tuhan kita Nabi Muhammad, pengulu kita wahai sahabat ulam saudara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan pidaman ayat santiang di dalam Al-Quran ayat tabari. Faman tawakkal ala Allah, pidamannya santiang berpegang ke Allah, tak dapat dideki. Jangan berpegang kepada manusia, jangan berpegang kepada manusia, karena manusia lah murah tak goda. Biar pura jo berpakai sarjana baik. Pangulu walim je ulama, biarpun kita raya jelatan, apa suka menang joko kalakan. Dia tekayu abina lula kakak de ula baranti burang sabanta. Kakak kalah komana na pasu la jale kala limau de binalu. Lah bimiang de tata basapu wala Labi gali de goyang baju de gara ke gara, de guyu ka guyu de aco bagara. la ilang malu Kalau tak ingin ayah jo ibu baminatu balum lama dapat cucu begini tu umpama jangan lah ditiru dalam masyarakat.
pulangkan. Allah selamat Allah adanya tubuh Allah diterima. Oh tanah Allah pengajian Allah di dalamku. Ulima iyo dalam iyo lai kulima la ilaha illallah ada
tak kambang. Anyolan sekali lade mujujo malah. Ayung pamo manembak rusojo kija. Mansiu salatu ya tada pedi ulah. Lejo kalau kana bare manyana. Tetapi kok tidak delaya poka tengah. Lai tangan menampun di bawah pulang. Pikiri bana Oi saudara, oi manusia. Oh dengan agama hidup binatang. Jona pasu saja. kita manusia. Kita manusia, kota jo agama. Manusia nyo apa? Manusia apa lain namanya kita. Boleh Adicali, boleh adicali. Oh Cino bulan do sangat kuatnya. memegang agama. Oleh agama orang kafir, agama orang kafir. Oh kaum bulan do Menyambang hatian nenek nilai atau berhalo. oleh kita Islam lah sudah tentu. Kau tidak sembahyang lima Waktu manusia apa? Oh namanya itu jadi banamu manusia ragu. Ai kadang lama narago nilai badan taburu. Baik pikiri bana segala dosana. Allah itu di dunia ada baraso ya de kalaman Baraso kasanang nilai amelan jo peran. Basuko suko gala jowana babu sumbayang oh sekali tidak. Dalam neraka nenek badal tak campai. Api mama kan mengatakan lama. Kiri bana adalah yo wailan saudara. Oleh ada pun kasihan ampel palakaro Pertama kasih adik kapadola de haraton. Oleh kedua kasih katolan saudara. Ketiga kasih Lah dekat tampenangko. Oleh katampelan antaya da bamano. Kampe kasih Oleh kaamal
Kain putih baragi ala di soal ya pengajian desakian yo kami agi sekian nanda olo dari kami yo nambadu ala sebagai yo desambungan dena putus aku ala le putu yo de basambung di pasaran ala biaso ala biaso yo nanti ada soyo di limbago Olalaya dat yo denan usang de pusa koyo denan lamu Layo bajanam batan basi yo de bayo jalan rayo ode menjadi yo taradesi ola di tukang lanan curi itu olala sampai yo nan sekarang ode masih de pakai juo ode nan kini ba itulah nenek iyo yo ka eloknya ode na elo la de nyorupo la dipandang lanan jomatu olalai mano yo de hadiri ode la sidang yo nambah samu olalai malum yo padu kini lala samunya tu ode la samo yo de nyojale nande kito yo de basamo di malam yo de latihan de lai koyo de namonyo dalam rangka menai rumah de nanaikan yo iyo pulo de sekali yo de nyogus kita bakungku yo nambah samu ono sekali mamuka puro tiga utang tabai pulo ode no sekali marang kodayong 2-3 pulau talampaunya de balang itu bana de kajati yo de umpamu ode nan tapi taba-aba namun iya pinonton lagu iyo nan sedih Penimpi aku bermimpi baju yang paling ku sayang dicuri orang ada orang berkata itu pertanda berteman diambil orang, tetapi aku tak mudah percaya. Dalam batinku hanyalah bunga-bunga tidur saja. Aku bermimpi
cucu. Ah